ngaran tiang. Ulung ke dalam duduk. Hah? Ndak beli. Ih, orang jorok-jorok. Om Swastiastu. Hah? Arak? Arak apa bir? Ada. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Daun-daunnya terus sedakep gitu terus tuh. Oh, dingin. Ulang, Pok, ini daun. Penek limanya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Penabuh ngoyong siap. Anu jujuk-jujuk tuh. Om Swastiastu. Serak. Oh, pasti lagi ngencah tuh, tawang dah ya, nu. Pasti besi tahan betul. Gisiang, gisiang, Gus, gisiang, Gus. Gisiang, pasti nggak betul itunya. Om Swastiastu, Bapak Ibu dauh nih. Oh, nah, tenang, Gus. Ngoyong ditu sing magedi benyok. Di muka Om Swastiastu. Oh, berarti sing ngajeng-ngajeng ini. Om Swastiastu. Oh, ini marah semangatnya apa penonton tiap dauh nih. Ulang buat dajan Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, yang kene, oh, toleh nak nih, tukang sotong, tukang sotong. Tukang sote ngelen munyine gede-gede saja, padahal awakne gede-gede masih tuh. Nggih, malih pisan sareng sami niki ajagang seni budaya Bali mangkin ajag dumun, Om Swastiastu. Om Swastiastu malih pisan. Om Swastiastu. Nasi co pangnya endang. Nggih. Ujan balas seling-seling payu ja kal ngayah. Ternyata dini ada kolam renang. Sing ngengken, yang penting man ngaturang ayah. Suksma jero mangkun tiang. Nggih, benjang lah malih nggih. Yang sing ada jero mangkun nak ada sing kene-kene nak ragane seneng dok kengken tiang men kadang pang telu pang pat oleh ngupake nak nyak ragane tu. Nak kena calonarang, bangko palu, pang makejang upah. Oh, tapi sajan luung nak makejang sing ada sing gratis konyang seken. Sing asal bo jero mangku bo arsa ring hiburan api ja harus ada masalah pipis nomor sekian. Tadi kan jero mangku nggih. Hah? Ih, orang-orang ketulak dia. Bah, pokoknya masa orang ini ketulak dia. Nyen ke mati malu nih ya, nunggu. Ada lagi ke mati nah, kudu nih bunga. Jangan kudu. Tanggal 1. Tanggal 21 ngai 7 gitu. 7. 700.000. Semua dia mangku. Nak niki nukung tiang sai makan tiang nyak kemu sai. Asal bener, godoh. Gitu, kalau dia. Nggih, enten ten api, artinya suksma niki ring ajeng didung sami, aman tiang turang ayah niki. Kan kayun negak nika nggih di muka nggih. Nggih, betawang tiang banyak tiang sing yang negak masih. Nggih, Kang Yang nika yang dika melebleban, ane lanang-lanang pang ten jadi nyanan, nah, dari telur asin lah, gitu. Nggih, yang lolo negak kembang gitu, jadi kacang asin, gitu. Nggih, artinya suksma niki tiang paling ngatur ayah, tali jaga sebutan sami, jero mangku sane wangiang titiang, mangkin wenten calon penyalonarangan mangkin niki nedun sesuunan Ida Betara sane minggir-minggir Pura Babakan, suksma titiang paling ngatur ayah, mangkin tiang nak sing juari orang apa orang kene, artinya lah artinya tiang ngatur ayah. Kalau Les, les, kene ini. Mik kene mesti metegul dia. Berarti yang tegul kene kan sing dang mesti yeh, ya. Lalu, hah? Sing luwung nih, kali sayang mesti metegul biasa. Oh, mik kene mulai metegul nih. Mik gimana? Tegul ada yang ngencah ya. Oh. Padan di ujung ya. Nggih, yang cuma tegul dia kan yang ngencah, ngencah. Tegak metegul. Macam malam anu mik kena. Mungkin bagus yang mik, bunyi belang. Nggih, kenten dumun menang niki, artine yang paling ngatur ayah sampun budal dumun, yang mangkin ngatur ayah sampai jam 4 semengan. Kemawon élingan, ini semeton sareng sami, ini dauh-dauhnyane. Santukan wau ten nyak menék lima, mangkin nak ampun wénten paica saking pura, sapasira déréng ngajeng dados ambil di belakang. Kuda dados ngambil, ané mabungkus nika nggih. Mabungkus nika dados tiga dados sambil, empat dados sambil sepuasnyané. Nggih. Ampun nénten ajang di belakang. Kémaon élingang sané ten dados ngajeng ulam bawi, ten dados ngajeng ulam ayam wénten sematnyané. Nggih, nika semat dua, nika bé siap. Nggih, élingang semat dua di belakang nggih, Bu, dados sareng sami. Ané masemat dua di belakang nika béné bé siap, misi taluh, misi jukut mi. Ané masemat telu nika bé céléng. Nggih, misi jukut nangka. Ané masemat pat nika sampun ngajeng di olas tonyan sukak kolong nyan. Nika cepir nika, nika nggih. Nggih, nika pun semat pat kan cepir nika. Nggih, élingang lébos yén kayun ngajeng ambil belakang yén maan nggih. Ini bang perdino apa bang nggih sing tawang tiang. Nggih, adin tiang mangkin tiang terus terang aget tiang di jeroan ngaturang ayah, biasa di jeroan ngaturang ayah. Yén jeroan tiang ngaturang ayah, tiang mau pamit tiang. Sing juari tiang ngaturang ayah, apa men lek adin tiang mau terus terang. Sing juari tiang ngaturang ayah nika di jeroan, karena tiang sing dadi. Nggih, ling puan sedang balas ya, semua. Apa hahu, hahu. Bang orang kéto, apa mén, wak mén, wak barang patuh, mén. Wak barang makatik, mén kan ndak mungkin. Nah, yén pati melian, menu. Nah, aduh, mén. Betegul yang boyang kuri, nah, gitu. Bisa-bisa ngencak ke belakang, srét, kemu lakun. Nah, gara-gara jero mangku, bisa ngencak tuh di belakang, dia lakun ngencak kuri, gitu aja. Men, yang kéné ngencak sing ngidang, gitu. Nah, biasanya ngencak kan kéné. Kok tumben aku ngencak nunggil tuh kéné. Apaan? Menajan, awak mani ngencak di kuri lakun gitu. Intip tiang sing dadong-dadong misal itu, dadong milu masih ngencak tiang kasih nawang. Dadongnya kadén dadong ngencak lodné. Dong, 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 udiang ini dong. Oh, dadong nak ngencak. Dong, udiang ngencak mesti ketap-ketap gitu. Srét. Oke, yuk. Gig, gig, gig. Oh, takut dong, udiang ngencak mesti ketap-ketap. Oh, dadong ngencak. Yang dadong ngencak harus mesti ketap-ketap dong. Oh, yang sing itu sing nyak ulung damuh di padang-padang gitu. Oh, dadong kan lah padang, menuju ke kecil bubut bodoh. Oh, yang sing ketap ini apa haha bu eh. Nak mula kéto mesti ketap-ketap kan melas jadi gitu. Nggih, adin mangkin tiang ngadot ngaturang ayah, tiang pang bisa kebiasaan tiang kéngkén, tiang ngajagang niki, terutama niki penabuh tiang sareng sami ini lungguh bagus-bagus nih. Ini caranya ngajagang seni budaya Bali terus berjalan, terus. Dia beli yang itu nih. Eh, nggak bagus nih ini, Bu. Ada apa ya? Di mana, di mana? Di mana, di mana, wak patuh mau di mana? Ya, mangku, kena masa yang lagi temu, mau cari lagi, mangku. Halo. Ani, hijau. Oke, nah. Dadong tempe. Jangan bilang dadong tempe, jijik doang. Eh, ani itu, Mbak Jeng. Dok, dok manggah liun tuh. Nggih, bapak-bapak sareng sami, ané daminé dauh né dajané, sapasira seneng medal peteng. Jam 1, jam 2, élingang sampun sajan lali ka Blanjong Danau Tempe. Gumi tenget. Tenget sajan gumi tu nyén balik lapat-lapat jam 1, greng, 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 wah, gedapak. Makakep ulung sama silang. Bani kemu bani. Ingat itu, kangkan tu bani. Engkén jero mangku kedék di engkén nih. Jero mangku dén kemu. Oh, biasa Danau Tempe. Aduh. Berarti tiap hari sama sih loh. Yang tadi ban tiang sampun ditongeng pang ten kena penyakit Aida. Aida. Nggih, kénten dumun, artiné suksma niki tiang aturang ayah niki pang ten liu tiang niki mamunyi, ajak tiang ka ngigel, mangkin dumun, ngigel apa aja tiang gamel gitu tiang ka ngigel. Pang sepalan tiang aturang ayah sampai jam 4. Gamel biar benyek sing ngigel, ngigel, ngigel ngepung langi bisa. Nah, jadi ben bengong kéto. Matakon agama apa tagih kéto naik? Barong. Hah? Stop, stop, stop. Apa? Ini yang ibing. Stop, stop. Pangibing benyap, benyap. Pang ada pangibingné jak Monas menék nah. Oh, mas sekol jak Monas menék. Siap. Igalé pang nyambung. Langsung nyambung juga kéné, nyambung gitu. Sekali pegat-pegat. Oh, pang berpikir keras si penabuhnya. Yan olék, guna-guna kompromi lu tenang. Asal pelih gamel sing manonor. Ngayah né. Nyambung ah, nyambung. Dah. Tepuk tangan, ah. Oh, yén telap, ah. Telap malu pung rosok baru pesuang. Masa malu-malu nyelok godok kalau kau dini? Kan harus mencelap malu gosok, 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 bles gitu, gosok. Kan gosok, gosok kali sini gosok malu. Yang langsung. Langsung. Selesai gitu. Taruh masih nih melepas belanja ngas aja. Ayo, Bung Tomo no. Oh, Bung Tomo Mang Tali maya tuh. Oh, Bang Muda Mang Tali tuh. Ih, tak koran sih maya enggak? Iya. Nah, lanjut. Aduh. Eh. Olék kan sabar, eh. Olék kok, sret, mau manuk rawa, langsung jauh, langsung barong. Tuh. Sing dadi pegat gambar nih. Ini, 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 baca tuh. Ayo, ini baca tuh. Tuh. Cepat, sini, cepat, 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 cepat. Cepat. Nel. Itu semangat. Oh, mana sih? Oh, nén. Oh, sing mana sih kan wong gambar nih. Kopi bo, jaja bo. Nah. Rahasia tuh. Oh, sing maan nasi rahasia. Yang maan pis sing rahasia. Oh. Sama kata udah engsir. Itu hari kita. Oh. Tapi asal yang nak jago kan siap. Tapi asal arit, arit. Arit nih. Nggih. Nggih, kula kénten. Kan api, kan ampun arit. Nggih. Ing. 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 Inggih, kénten dumun pang ten tiang liu munyi mangkin tiang wénten niki ring jagat Dirah, ngiring sesuunan tiang sané mapesengan Sri Walunating Dirah, ngajak nyaman di tiang I Rarung bangun apa kerjané besing. Kauk tiang. Lah. Lah. Lo Rarung. Rarung lo. Lah. Itu kebang. Ada kebang itu. Lah. Hiya. Énggal, nah, énggal. Sajan céné di adéng-adéng, para balonan di pesual. Mana éngkén? Kija kala mekén, kija kala mekén, kija kala mekén, kija kala mekén. Man ini dah énggal-énggal, nah, dia berasa bayuna bukan dengan ben ulung. Heran sama kamu ya. Éngkén. Abis kamu tuh cerewet banget ya. Sing cerewet, nah, énggal-énggal, pang sing kadung semuan kok gitu. Dia berasa bayuné. Oké, berasa, oké, berasa, oké, berasa. Nah, énggal, nah. Alus nah, anglonin nyama. Oh, gitu, panjang. Ajan alus, lembut, pang jegég. Lo. Ilo. Ulang, ulang, ulang. Lo. Lo. Lo gitu. Balus dong munyi sing masaut. Lembut, tak kurang lembut. Lo. Oh. Sampai ini. Sampai ini. Nyarannya sampai. Ya, oh, sampai ini dong. Leh, ban ngena munyi, tawangi nyemak munyi. Oh, nyemak apa dong? Ngebas tadi ada not. Oh, gitu, bang munyi lo, nah. Lo, lo. Iya. Oh, munyi lo, jadi. Ulang. Énggal lo. Ulang. Ulang apa nih? Munyi ya, matur. Oh, lo. Oh. Misi pada. Dingahnya, dingahnya, dingahnya. Éngkén. Dingahnya, dingahnya. Ah. Penabuh, ah. Éngkén. Anyang-anyang, not. Ulah dingah munyi. Ah, ini gitu kan. Mendesah, mendesah dan tuh. Ba. Hei. Uli ja yang pesu jadi ini. Ulah di tengah ke sisi. Aduh, sing bani, Mo. Udah sing bani, bisa, bisa. Ah, banjir. Sing éngkén, nggak belum-belum nih. Engsap ke bohil, san. Énggal. Nyaman, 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 kita ngoyong, ngoyong, ngoyong di tunah, Rai. Bantos semua dini énggal-énggal, Rai. Cerewet saja, nah. Iya, urang cerewet énggal-énggal, énggal, Rai. Mana dia? Napa kita suba lo? Lang jalan lagi ngangkung atau orang ayah dini lo. adéng-adéng benyek. Gimana cara nyai berjalan? Engkén. Sajan ada aluh ke berjalan. Engkén. Bangun aturan. Bangun aturan. Kita belajarin dunia catwalk. Nah, kita jalan-jalan. Coba sisir. Hah? Bapak sisir. Bapak sisir. Boleh jadi, boleh jadi jalan-jalan, boleh jalan. Inilah Miss Universe 2023. Atas nama I Wayan Agus Sulendra. Ya. Ijo ngaturang ayah. Di peguyangan. Ijo ngaturang ayah nih. Di peguyangan. Gumi apa nih? Gumi seni tawangi kawan penabuh tolih nak gambar apa tagih ni tagih. Bapak, bang, bapak sisir. Tau gitu lemo nenek. Enggak ada saya jual sama kiri ni. Sampai tengah ni tadi jelema. Sing kita nak orang benar nih. Oh, ni Putri Indonesia 2023 yang cantik jelita. Kemudian ada KTP sama kiri ni. Kok kan ada cuma nih, jadi ada yang jual kan konen. Konen beragan mana? I Wayan Agus Sulendra kan macam mana? Orang ada KTP malu. Malu ke. Ya, orang Sulendra lu nggak ada, nggak ada. Ah, nggak boleh. Boleh. Nah, nah, malu. Ulang, ulang, ulang. Ah. Nah, ulang. Ada lu, ada lu. Nah, ada lu, ada lu. Ah, no. Mana nyepak? Ayo. Oh, sing nyepak, sing. Apa ada nih? Oh, nyepak, sing. Apa ada nih? Nyala. Ah, sayang. Bet, bet, bet. Lain. Asal handphone. Udah lain. Ya. Udah kau bagus kayaknya maksudnya. Ada handphone. Nih, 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 nih. Ketahuan, kok. Mara mone, jelema nenek ni murah ya. Oh. Dija muruk ngigel. Muruk ngigel, muruk megamel. Nih, Bang, muruk ngigel di lenyar, nih, nih, di lenyar. Angkatan nih, di lenyar, di lenyar. Di lenyar, Narno, Narno. Nih, nih, nih. Eh, Balai Banjar, sayang. Nah, nah, tuh mau paling di lenyar. Ah, Jan. Banjar Praupan. Praupan, anak Praupan. Praupan. Nah, mula Praupan ada anu sebelah. Pegat ada munyi itu Praup. Ya, nah, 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 awi yo. Gerai, ayo, nah. Ulang, ulang. Udah, ada KTP, udah, ada. Ulang, nah, nah. Malu sama Agus. Sing, sing, ulang ada dulu. Ulang. Ah, gerai, gerai, lihat, nah, pandangan. Beh, para pandang begini jadi ngigel. Ane kan langsung. Iya, iya. Kan mula kene nak bergaya daripada cerongi kene jalan. Ye, yang kene kan nak lo. Yang kene kan len nih, biar. Gaya be. Eh, oh, len tuh. Main ke ya? Ada nih, anu nih, ada nih jepit. Makanya orang cang nih, kijang lawan kijang mah. Tuh nelpon. Engken. Jalan dong, lon, lon, lon. Nang lo kita di peguyangan lah, bumi. Ayo, ayo, ayo. Engken, bayu nih, Mamang Rizal. Ih, saya kok di sini ganteng? Wow. Gerai. Engken. Eh, ini penabuh cangkong dodol ajak beli jembar. Neken. Nih beli jembar ajak Yagus tuh. Bener. Tuh, bapak tukang suling itu aku nak beli itu. Nih, nih, nih. Tuh, Bang. Wah, kaget beli kata nah. Udah pasang ban makanya nah. Beli sing ten repot. Tadi gitu. Bagio terus. Bagio ada anak. Sorry, Kugio. Mirai. Engke. Nyén tuh, nyén orang nyén. Penabuh, cang, oke. Oh, penabuh. Orang yang mitra, oke. Alah, mitra jadi namanya. Tawang ini, Bang. Enggak, enggak, sayang. Yang bener nanti nyentengnya mau. Ayo, selesai, selesai. Oh, selesai. Siap. Inilah Miss Universe 2023 yang sudah tidak asing lagi dan menjuarai bedak terfavorit di seluruh dunia. Pernah membintangi produk kecantikan bedak kutu anjing. Nah, sing ada ané luwih pendek sangat di dini. Iya. Kan produk. Sat mako guming jangan ini tawangi, marang taman cangkokan ini benar itu sang muruk. Dini banyak pondok tawangi. Itu ya, terus tuh marang muni, kata aja dadang itu. Oh, gitu. Bedak ketawa gitu, Bang. Iya, iya, iya. bintang film pernah membintangi produk kecantikan bedak kutu anjing, kan gitu. Nggak mau. Nggih. Bedak La Tulip. La Tulip. Tulip. Inilah Miss 2023 atas nama, ini ada nih. Ada nih luhnya. Hah? Ada luh. Ini orang Sulendro. Oh, tuh ben kubes jempe to, nah. Ah, dirimu itu ya, tak saya di sana tak cium ya. Dengan masa lalu diberikan muka biu dah. Mana? Ah, dari sebelum umah beli dauh to tanah, ingat beli to tanah. Waktu beli ujang to tanah di tek biu. Ah, yang ngencang kan tu. Hah? Yang ngencang. Ngencang? Oh, ujang ada ngencang. Eh, maaf. Eh, maaf. Ban kita maaf, ban sepi-sepi nyak yo. Ayo. Lanjut. Bin, lanjut. Lanjut. Dora bedak kutu anjing nyan. Nah. Inilah. Jalan, tulis, jalan, jalan. Wajah cantik. Jalan menelusuri tepian pantai. Inilah Miss 2023. Tepuk tangan yang meriah buat semuanya. Di tahun 2001, gagal menjadi Miss Universe karena jenis kelamin tak menentu. Engkén. Kan dia masuk Miss 2000. Yuli jo cang takon. Lucu mah. Oh, kadang cang Yuli WC ya. Saja jangan begitu caranya, Rai. Engkén. Kelaminnya nggak menentu. Nya mana kelamin cang sing menentu? Nya sing nawang kan? Engkén. Ijo cang operasi, cang mau oplas. Wih, mau oplas? Hehe, jangan salah, jangan salah, jangan salah. Oh, kéné nak mau oplas? Hehe, kamu nggak tahu ya? Engkén. Kamu tuh kurang kudet. Apa kudet? Kurang update. Oh, kurang update. Oh, kok berarti mau oplas nih, mau oplas. Wah. Oh, pakaian oplas. Wah. Oh. Bawa tingkah. Oh. Bawa tingkah. Udah ditingkah. Oh, gitu. Udah diangkat, nah. Hah? Bawa angkat. Tuh, bawa angkat. Jani yang nganten sing nak mamanaan. Adi sing mamanaan? Iya, kéngkén mamanaan. Maksudnya? Iya, sing ngidang mana ampun. Adi sing ngidang mamanaan ya, ampura, yang semeton sami, yang ngalih kurenan sampun ngalih niki ten nyak mamanaan. Napi mawinan kénten? Adi sing nyak mamanaan, kéngkén maksudnya matur gitu. Bekung. Nya orang bekung? Mang bekung. Bekung engkén. Sing dadi manaan. Terus? Barang lén. Barang lén nih, blog nih. Engkén. Tuh, kan nak beli jembar tuh. Oh, beli jembar. Ini kan yang mantunya. Bisa bapak nih, alih malu sih. Ada lain, coba bedak nambang. Ini nggak salah. Nah, masalah, masalah, nah, Juli. Oh, ini fashion. Tuh, udah nih. Kata yang ini kancutnya. Banyak. Nah, saya tadi kenal. Sing. Ya? Sing. Adi sing. Lus. Lenteng aja kancut wadah di wang jero kéngkén ya koné. Benar kena iya kan belus. Lapor cang Lasni ini nah ada ratu sesuunan ini nah. Engké aja. Engké mending lapor engké. Pak mangkunya mana? Ini ya mangku. Eh, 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 sik. Ini dulu, ada dulu, ada. Apa mangku? Nangnya sasiastu. Aja. Rai. Engkén. Ada ampunan. Enggak, enggak, enggak berani. Enggak berani. Sing, sing ngoyong. Tenang ampunan. Nih, aduh alih, Cang. Apaan? Yang jari tengahnya nih loh. Sesemaku, sesemaku. Lain? Batu akik. Ini batu akik nih. Ini batu akik. Tuh cenik batu akik nih ya. Ini batu akik nih. Busan kena timpuk. Sugra tiang, swastiastu jero mangku. Engkén. Kan wénten kayuna ngarah, kénten istri kedua. Dengan senang hati gek siap kok. Mana bu mangku? Mana bu mangkunya? Betul kan, gek? Budal, budal. Swastiastu, Mangku Istri. Nggih, perkenalkan tiang menadunya. Niki sampun dilibahkan ke tiang. Nggih, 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 rahajeng. Mana tangannya, Jero Mangku? Jelas udah yang daripada di polisi jangan apa nih. Kalau main-main aja, kan. Nah, aku caranya gitu. Eh, nika, nika nih mau jejeng ngandang tangan Jero Mangku. Nggih, niki benehan. Ah, kan? Wah, menang. Sing jejeng, sing adan gitu. Jangan digituin lagi. Loh. Nggak boleh. Orang nggak dikasih gitu-gituan sama bapak. Sing jejeng adan tuh. Nggih. Stroke. Ini milu. Boleh tanya tangan. Ah, lo tenang ya, sing dari gitu. Jijik. Jijik. Jijik, jijik. Iya, nggak boleh gitu. Oh, ampura aja, Mangku. Oke, oke, lanjut, lanjut. Lanjut. Tiang. Jero Mangku. Nggih. Ngoyong gek, ngoyong gek, rematik ngentah. Tak melingsir no gitu. Nyorang lingsir. Ye. Kuda, kuda. Ini dong. Yang ini ginilah santapan gua. Santapan memang mé guling. Sugar daddy. Macam tawang nih. Eh, dasar jelema kurang ajar nih. Oh, berarti demen nih kene-kene. Maksudnya? Men, nih kene-kene orang demen. Ye. Kalau nggak ada beliau, nyorai orin ngabenan engal-engal nyaman nih ya. Kau ngaben? Kremasi nyen mah duit. Raga mah duit. Boy tawang. Kau main. Ini kau main. Ah. Kau main. Nyen. Nyi. Sih. Jangan kau nyik. Pandai, pandai daftar. Kasih nama jalan nyinak malah nang. Dan kamu sing nawang masih. Meni ada bagus kamu, lancang atau giring daftar malu gitu. Jaga daftaran nyi. Ini tangan bunga setengah gitu. Ada asahan kan pang mama, pangenah kan kene ni jeneng ya. Apa ni ngenah? Sangkanya ni ngaturang ayah, pang demen ati ngaturang ayah. Awak jegeg kene, dia mudah-mudah ada prago. Malah bin kebiasaan, biasanya setali, limang tali, Bang. Nyanyi limang tali. Cara limang tali? Mang kudo. Ye, maaf. 50. Nyak, nyak, ni tunggu dulu gitu. Yang mana? Yang tadi bengai tunangan. Kita salah ni truna. Jangan ini gitu, itu demit. Maksudnya? Mau bekal pes euro kok katih. Ajak belanja aja, ajak melali ke pantai, yang jago bakar, lumpiang, yang kita pasang sing, yang cara Jero Mangku kan, Len. Engken. Ajak ke mall. Ija? Makan ke mall. Ke mall? Ke mall. Sing keto cara menyampaikan. Engken. Ke mall. Bas mau beli. Bungut temu keledan. Oh, bas mau beli bungut. Eh, nah, ke mall, ke mall. Bicara, bicara ke MBG, MBG di ke mall. Oh, ada saya menek semua. Oh. Masih bisa orang gitu. Artinya yang dia tua-tua, dari sini-sini ajak melali kan, gue yakin mau warang basang. Jelas, boleh nak emas tuh mungkin tuh. Mas itu tulis. Macam-macam sing ada kuntun tadi. Adi kéto balik, Cang. Oh, adi kéto balik. Macam nih. Cang, tadi kéto balik. Tadi yan muang kéto-kéto, umpamanya ada tuan yang kebiasaan, nyak masih ini kéto. Dobel manukupan. Tadi dobel? Nggih. Maksud dobel kéngkén? Yé, jero mangku tiang mani bajang jegég, masakapan bé nganten bé ramé nyamo teko ngepas ngaba kopi. Ngaba pas ngaba kopi. Kan sun masakapan. Nah, kira-kira ada bina bulan. Bina bulan. Bin man bas. Di man bulan, man bas. Bas patus. Man patus. Tuh kan mati ya kan. Wéh. Ah, jangan nong ya. Nah, ingat dia contoh itu kan belum sini, no. Aja. Nah, jadi ngatur ayat. Heeh. Oh, ngigel. Ngigel, ngigel oleksan nih. Oh, itu tambah nih pesan. Di, itu bisa. Adi sih. Kenyang lu ngigel nih. Nyén. Udah nyén guru tari di Nyén orang guru tari. Ah, jan ajong kan. Nah, berangkat. Coba kalau lagi sebelah yang kenapa sinampura? Coba oleknya dagingnya ewernya. Seruang. Ewer. Sring. Tuh, semua. Yang cara pianyan ewer ada anu lega. Lela, lela, la, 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 lela, lela, lela. Apa? Sing ada anu ewer olega. Oh, gitu. Oleg kalem. Oh, penabuh nah. Nah, ini sring bibih gitu nah. Siap, siap. Dek, dek, gambarnya sring, bibih sring. Siap. None, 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 none. Ya. Banyak tuh suéng, banyak suéng. Boleh tuh, boleh. Awas kamu tukang kendang ya. Jahat kali kamu ya. Oh, di mana sih? Gininya gek sama kamu. Engkén. Leceng ora noto tuh. Bersih deh. Bersih, sayang. Bersih, Bu, bersih. Yang urusan ini, ya. Leceng ora hande sana oto, Bu. Hati-hati, Gus. Asal usut jak do menyat mak pejati sih nang. Udah nggak pejati, udah nggak pejati, udah nggak pejati. Lukat atau di pura nyap, lukat. Ah, jangan orang dia yang ngomongnya kayak gitu. Apa tadi kamu bilang? Apa tadi kamu bilang? Ah, dia terlalu bijak. Ah, apa tadi kamu bilang? Apa tadi kamu bilang? Kok diam dirimu cara siap rempuyuan? Ngomonglah sekarang. Dinyanyi. Anjir. Oyo nomor 5. Nomor 5, Bang. Oyo nomor 5, kamar nomor 5. Oh, gitu. Dijo tuh, dijo takon dijo. Senawang nih. Dijo kamar nomor 5. Perahu. Tawang nih. Ini kamar nomor 1. Dijo ada pemalu, pemalu. Kamar nomor 1 jauh nih. Tuh. Man. Ke sini. Tatap gong, tatap gong. Diman, Diman. Sopo, Diman, Po. Ambil, ambil nyonyo, nyonyo. Nyonyo. Siapa kamu bilang sopo? Eh, dirimu ya carua. Lawan, lawan. Ah, jangan-jangan bilang sopo. Meja namanya. Tuh, wani di duri tuh. Wah. Eh, sopo, sopo? Apa, wo? Ah, takon, takon, takon pengantin pesing gitu. Karo anak nu cenik jenong, dia lawang, pusing, dia lawang nganten, Bu. Enggak. Kamera action. Nih, nih, kenyap ingat kena pejati. Melukat, jiwa di semua melukat. Apa melukat nih, Cak? Ah, ibu, ah. Ibu, kita sama loh, Bu. Bukan. Eh, mamane buang. Eh, oh, ingat, Gus, Gus. Oh. Bisa sing sirap-sirap cuman itu. Dah, sing sirap-sirap. Eh, dia sasar, dia sasar. Ah, ingat. Kremasi, mana? Eh, ini lagi kremasi, belum gimana? Ini kremasi. Coba nama ngasan John. Alah, eh. Ah, dirimu. Ayo, jani, ini kini ngomong, ngomong. Di sepi bang, olol, dah. Dasar mani-mani playboy. Apa? Terus yang suka mempermainkan cewek apa namanya? Playboy. Aduh. Playboy. Ayo, ayo, ayo. Ayo, gamelan kan di serueng. Bos, tukang suling. Bos di gerobok. Ali ya? Engkén kabar ya? Tadi sih nak madu-madu. Ini kan olék, San. Enggak, begitu. Ayo, kita sih, Pak. Ini komplit. Nah, jeng, jeng, jong, jong, jir. Oh, ini ngawal. Ini komplit, ini komplit, komplit, komplit. Ya. Apa yang kepesun? Ya. Festival olék keliling. Iya. Iya, manis. Stop, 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 stop. Pas keras kayak gue begitu. Panjang. Wah, asam urat. Panjang. Ambrot yang kermangku. Mekelecot. Enggak asam urat kermangku, enggak asam urat. Tahan, Bu. Tahan keseleo. Nyo orang mecaket. Alah, betawang cang awak, pasti awak pamani man bin po. Ah, awak cenik gitu sadar, Gus. Yan mogé sing kéngkén. Cingana raga awak tanian mabulu, eh. Nyén, adi tawang sing mabulu? Kumis sing mabulu ta? Tuh, mara iya tukang jago ka beli jembré tuh. Beli jembré. Ganti. Iya, iya, deh. Eh, eh, sing tadi. Ini kan yang ngelakukan si tiang ratu. Tadi Ratu Déwa Agung. Eh. Cocok sing kalau lek. Dia mau ngoyong aku dia bangké, ah. Malu kok sama mangku istri. Jadi pedang ini. Ai, monyér né ranti bener. Dadi nak lo tuh harus kéto, perlu pengorbanan, banyak jejak, banyak anggon ngenah. Kéné perlu jalan, oh, jepit di tengah né, jepit, jepit, jepit. Oh, iya. Bisa lo jepit, San? Suba, nyanyi tuh. Makanya makin ngaturang ayah ngigel, tegul muncul kori apa? Nah, kéngkén Gus ngencas ngidang menyap. Makanya sunanan payas nang ngencas di blok nyi. Masa tegul muncul mat biang. Biang. Muncul. Tenang ya. Aduh. Oh, nih. Kan tegul muncul sing biang. Blok. Biang negul-negul. Cocok sih kalau. Dong, dong, lihat. Ngayah. Joget nah. Joget ngalih pengibing Monas pokoknya. Oh. Yan ten jero mangku, kénten Bapak Pertiwi medal mangkin. Purun kénten Ida Betara. Alah, alah jero mangku déréng. Oh iya, iya. Ten dados jero mangku, ten dados ngibing. Boleh. Sing dadi nak. Boleh waktu di kremasi siapa ngibing? Sing gitu. Enggak. Nak sungkan. Sungkan apa? Kalau bukan ngibing ngelian. Nggih, jero mangku benang mantan tiang tinggal. Tiang ini bergerak nggih. Mangku benang mantan. Pantas kemudian. Ayo nah. Joget, joget. Ayo. Ayo, ayo. Langsung ke Bluetooth-nya. Apa adané? Langsung ke Bluetooth. Apa adané? YouTube. Oh, YouTube. Ayo, Gus. Ayo. Bin ajak Monas. Oh ya, ajak Monas. Jang apa, jang apa, ulung apa, apa. Ada jempit. Pemimpin, oh, pemimpin. Jang apa, malu hilang. Dari mana saya? Dari mana? Né jang, mau né? Apa né jang né? Né jujuk né, né jujuk né. Jang, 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 dia kena gitu. Jang, jang, jang. Dari mana, ganteng? Dari sana mana? Hijau, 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 hijau. Oh, dari rumah. Hijau, hijau. Kelas kuda SMP. Oh, kelas 6 SD? Kok bisa ngibing? Ah, mau kayak ngajarin. Nasi. Ayo, kamu. Kamal, Kamal, Kamal. Tepuk tangan buat adiknya. Yuk. Yuk. Wah! Kesiap, kesiap, mana naik? Tepuk tangan pada adik gantengnya. Sempak. Sempak. Mai, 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 mai. Oh, gambalin. Yang kene. Ini tadi nyogét, mai. Kenyal, cang. Sing nyogét-nyogét gitu. Di anu. Bensik, ke bensik, bensik. Yang dua, cepok menit, ya. Nang, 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 nang. Ayo, banjar ngibing ya, banjar pondok. Sudah mulai. Indian. Bangun, bangun. Keles taman lalung jit kena. Oh, keles borong. Oh. Ini tuh. Ayo, ayo, ayo. Bangun, bangun. Ya. Enggak. Nih, buang. Maimuh lagi, maimuh. Rebut! Rebut! Oke, oke, oke. Kelih, kelih belakang, ini dulu. Lalu. Oyang malu, jek nah. Awas tuh nah. Nah, nah, bedah kancing. Peluang, peluang, peluang. Bah. Aduh, peteng-peteng. Karuan, karuan aja. Eng. Eh, ada itu Bang Nyonyo. Tengsen carana. Ini Bang Nyonyo bisa aja mau kecos kita ngosong gitu. Langsung. Itu Bang Nyonyo bisa langsung naik kamu langsung ngosong amat kita bayar nih. Pasti tinggi tension itu. Nyonyonya meranin. Masa? Ah, betul. Nyonyo ulian ya nyonyonya. Oh, nih, nih. Asinnya. Nih, nih. Coba nyonyonya dulu. Nih, nih, nih. Nih, gede. Wes, semuanya, Gus. Sing, sing, tuh, tuh. Sing lagi jemak. Isi sungo. Semuanya, Gus, semuanya, Gus. Ayo, ayo, tebak, tebak. Jemak. Isi kaum. Nah, yang di jana nih. Yang ngilap jana. Celap dia nyonyon mau. Den, Den. Ah. Alah, nih. Ah. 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 Ada. Adi nih kan, adi nih kolong. Celap. Celap. Ini dia mangku. Alah, ketawa cang ngalih jenggot. Lu ngira mangku tuh, Bos. Lu. Monyet, Nyai. Lu, ah. Yes. Oh, yes. Nyapir, masih nyapir. Enggak bener ya. Ada jani né baosang. Nah, sajan-sajan lo, ada né lagu ngaturang ayah dini jagat ira, ada di sana makan raos ngajak lagu lo. Maring birah nyiwi jani. Ada né lagu dini ngaturang ayah ngiring jalan anaké sungsir. Ngiring ida. Sasuhunan. Nah, sajan-sajan buka raos nyai lu. Ada né lagu dini ngiring sasuhunan aja jani makejang dini lu. Rai? Mengkengken. Uling cenik saja nyai dini ngaturang ayah ajak yang. Dadi raga dadasang sisya sayang aja raga sing gitu. Pang sing nyani raga kaduken kenjana kalingsir lan mapidabdab jani. Suba tajeg Sang Hyang Widi Wasa. Yane keto jalan mok jua medabdab. Titiang ngiring kakayunan. Siapa yang di bawah ini? Pinaka nawangan titiang Ratu, sesuunan titiang iriki ring Dirah Diraja. Patut durus mangku. Ratu sesuunan, puniki wanggiran Ratu. Sampun siaga tangkil nabdab tel pawecanan Ratu. Singgih pakulun, sayuwakti sakadi atur Raden titiang punika sampun durus-durus majalangan paring Ratu sané mangkin. Uli sada kalandira. Wus kadéngu saturang maka paliwarani. Maka ratuning dirah diraja. Inggih, madaging pisan, Ratu. Sri Walu nati ing dirah kang pepasip tanana sengsara. Inggih, madaging pisan. Napi sakadi atur anggan Palungguh Hyang Betara wantah madaging, Ratu. Kiri Suta Saraswati. Sayuwakti gamayang titiang ri sumadalangan Palungguh Hyang Betara sakadi Sang Hyang Saraswati. Apa masih katurangan Palungguh Hyang Betara? Wiparayanira medal ing arep pagenurasa baurasa kelawan nini paliwanane. Inggih titiang Ratu sesuunan. Wagya. Alon-alon. Wah, umbibi palawaranini. Inggih titiang Ratu sesuunan. Bibi rai guyang begitu. Inggih wantah madaging, sadi baosangan Palungguh Hyang Betari. Aja, aja kita makruh nunaning prayatna anyang ri sapamijil maketuan. Inggih titiang wantah sairing Ratu, Ratu dedali titiang wantah. Titiang sampun sayaga nyangrangan Palungguh Hyang Betari sané mangkin sareng puniki adin titiang. Inggih titiang. Mawas-awas sira maketuan ri kanani-kanang sabda. Oh, dingeh, Nyai, dingeh. Cecingak, awas. Mawas, mawas, dikirim wewidangan di kita nasi. Anak sayuwakti titiang Ratu sesuunan di tatkala. Wantian ramya ikanan jana pada napak menangkil. Sira sané mawinan kuwi kanani ratu sané satmaka ipun dipunyambaingin. Panjak kasedade sami rauh Ratu, masayoban iriki. Inggih, wantah madaging. Maka pinayungakan ikanang jagat mangkana bibi. Yatna, yatna nini. Inggih titiang wantah sairing Ratu. Alon-alon, bagia Ratu. Cinta, cinta. wacanan i ratu. Ritatkala i ratu mamarga. Angop-angop sayuwakti titiang ngantenang sepuh dalangan palungguh ratu sané mangkin. Sing ada nyamin pada. Nénten wénten sané nyamin pada di sepuh dalangan palungguh Hyang Betari. Ini. Inggih titiang. Men, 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 yén mingkin ri sapa mijil maketuan kang kadiang parah. Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwa Betari. Yén pedalangan palungguh Déwa Betari panggihan titiang sakadi mangkin, yén lelah titiang di ring Pempatan Agung. Sakadi Sang Hyang Catur Muka, sayuwakti asapunika Ratu. Yén marikanang kayangan dalem luir kaya kayang siapa maketuan. Duh, Ratu. Aduh, bani tempurut. Bani lho. Sakadi yang dirawi. Siapa? Déwi Durga. Siapa ini? Ratu, sira malih, sira malih ring kaliki. Anggan palungguh Ratu sampun sakadi Sang Hyang Durga panggihan kinadin titiang. Bibi. Sing titiang. Ini. Inggih titiang. Aja, aja kita amuji. Titiang boya men nyumbungan Ratu, boya men muji Ratu. Wantah asapunika sané panggihan titiang mangga. Kawéntenan Ratu sané mangkin. Menawa tem bener luir saturan. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira? Yén adi bani. Yén bani, yén kéné budal ido. Kadi rasa rep sirep. Rep gumine Ratu. Uling ke manusia, buta pisaja jin sétan gamang mudi, bergala bergali, yaksa yaksi. Inggih wantah patut. Samian rep sirep Ratu. Menawa tu juga ketek-ketekeng ikanang déwata catur lokapala, déwata nawasanga, letes tes sangeton ri kamar sinuan. Wénten ané paling angob. Wau pas lewat di tukad bedén. Siapa? Atma samian buka. Sing dadi ngéwér kok gitu. Apa sawitnyan samangkana dini? Inggih, titiang. Napi, napi sané wénten sapunika? Ri sampunyan pacak sira lami mémé. Anyiwi maka panugrahan. Tabe, tabe, Hyang Hyanging Batara Dalem Sakti, Hyang Nini Kolo Birawi. Nah, Nyi. Engkén. Gimana, Nyi? Apa mawinan? Apa mawinan? Sing bani mapan Ida Anaké Lingsir, anu, apa namanya, urukné ring di Betara, yang pecah. Nah, ya, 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 tuh. Nah, tuh, tuh. Oji tangting mas, tangting rat, pengiwa penengan. Oji Dharma Sunia matmani campur dalwala. Angawé sidi marikanang antuk wendayan. Oh, tangting mas tuh, nana mawinan itu. Sané mawinan, Ratu. Inggih, titiang. Lah pada kawingking. Aduh, tuni Ratu, batis jangan semutan. Mat, Ratu, matok, dah. Ada begitu. Inggih, titiang wantah sairing Ratu. Terus, terus, saudara. Inggih, titiang. Mapan dina mautama luir kaya mangkin. Sané mangkin sapunapi kayuné, Ratu? Ajang Kliwon tumpak wayang. Nah, sedang dua, nah. Subané kalalih. Wipraya abdin sira lami mémé. Inggih. Oh, suci laksana, ada dali marikanang tetapan. Inggih, titiang wantah sairing Ratu, terus, terus Ratu. Nyem cokor Ratu. Serba pakna piranti. Inggih, titiang wantah sairing. Aja mangeto. Inggih. Aja nunani ya. Oke. Nah. Ini. Inggih, titiang. Sadurung suci laksana nak molah kanikanang kelawan. Ada tali rumuhun ini. Inggih, titiang manasih Ratu. Wiprayan Ira Sri Warunata. Listriknya mohon dimatiin, ya. Ini. Inggih, inggih. Oh, cuma ngedoh aja, mangedoh. Sampun jalan asli Ratu. Patut terus ada dari arah. Waduh, waduh, molah apa di kanan? Suksma titiang Ratu Hyang Betari. Dija ngalih. Jadi muni keluwihan dari sesuunan. Padahal sekali sembahyang Palungguh Hyang Betari ketangkil Ratu titiang. Napi wénten telposan Ratu? Mangdané titiang saha uning ring paindikan Palungguh Hyang Betari. Tabuhing titiang pawecana Ratu mangda titiang uning napi sané wénten ring sajeroning adnyanan Palungguh. Inggih. Inggih titiang. Lah ngadeg kita makrua tumut lawan sira lami. Inggih, suksma titiang Ratu. Inggih titiang. Ing mingkan riwus nian asuci laksana. Nggih. Wantian luir kasirating tirta amerta ri Dwasila. Iratu, titiang naler wang jeroan Iratu sareng kalih. Apa sawitnyan samangkana? Napi sané mawinan? Ri sampun nianana sira lami mémé madeg nata pinaka ratuning Dirah Ratu. Kawéntenan sampun ajak Ratu Dalem Ratu Dirah niki, asapunapi Ratu? Ikanang jana pada kabéh, para sisya prasama. Sumaya bakti tananda wani lumian. Ri sumadagan Ida dados niki, wénten tamu Ida Ida makelincir, sisya sanduwéné makejang, pada sumaya sumayantaka nangkil, sayuwakti sakadi atur titiang. Wangkana juga ikanang jana pada. Lan surut-surut bakti kelawan Widi. Telep dening agama muang nglakonaken ikanang yadnya. Bedingah mo. Nggih. Makejang. Bakti. Heeh, bakti. Yadnya makejang, suba majalan. Inggih, sampun. Natan lempas dening sepat siku-siku ikanang agama. Sing ada maimpas, sing ada maimpas. Iya, pangawi sukertan ikanang jagat. Iya, sané mawinan trepti jagat Iratu, ulian suécan Iratu, baktin Iratu mas pining Ratu. Mangkana inggih titiang. Wontian mawuwah-wuwah lila marikanangan tuwun. Akéh sayuwakti seneng nangan Palungguh Déwa Betari sira mangkin wénten iring titiang niki, Ratu. Ri sampun yanana sinunggal Diah Ratna Manggali. Nggih, nggih, ring anduk putih nangan Palungguh Déwa Ratna Manggali. Nggih, kawéntenan okan Ratu sampun. Sang Listayu Pradnya. Muah sampun sida jangkep alaki rabi kelawan ikanang korah. Sakadi Sang Hyang Widya Dani makelemahan ring jagat. Mapan suba marabian adané, adané. Nanak Brahmana, sira Empu Bahula, nanak mantun sira rabi. Empu Bahula manantun do. Sira, yata kabinawan, Ratu mawarang kelawan ikanang Brahmana. Patut Ratu madaging segala Ratu. Titiang naras pinten. Sakadi pacaran matatakan bangun titiang. Inggih titiang. Mapan sampun. Lalu ikanang sandikala. Inggih sapunapi kayun Ratu, mumpung rénan jagat niki. Wanda maya sira rami mimpi. Inggih. Wipraya anglaraken ikanang muka seraya marikanang kayangan. Inggih. Nah, sané mangkin sapunapi? Jagi lunga ka kayangan dana sapunika. Sadinaning mangke sira rami mimpi. Lawan anak Diah Ratna Manggali. Oh, sareng anak Ratu. Wipraya pedhek marikanang kayangan. Ya, sapunapi tugasnya niki? Mangke kita matur kadung kelawan ibu ya. Inggih, ya. Sapunapi? Aduh, ngani kowe. Kita angemit ikanang gedong suci mimine. Jani raga jak dadua ngemit gedong suci. Pusaka duwé. Ayo, wéno pengani. Ayo, lempar. Inggih, tiang, tiang sampun, tiang salah kalih sampun. Tiang sirap-sirap, ya. Sedulung sira rami prapta. Inggih. Ayo, kita aturuna. Nggih, nggih, tenang manten. Ayo, atur. Nggih, nggih. Tiang sirap-sirap. Anu kal minum kalih bembongan. Inggih, kita Sira rami praya urung. Inggih. Inggih, pada durus sarat. Inggih, kita. Amin.